Cosal nach bhfuil gácham a héana chuir an anna rís. Níl. Dag man na sálaí orda sa málinne. Níl fiochan seo. Go má, is láta a bhí me gur láirt. Hiya. Hello. Dhéanann tú sin go réalta? No, ní lánach taide. Éis gur thug tú an job dom? Mai an ar an fistrachan an tam rihré. Well, ní léonhhaint go rábhaíocht a rinne me scoil le cuasaí tógála ach tá ag Murphy Contractors. Zaid mar le a chupla tógra. Thug mai tichi freisin me cheantar féin. Brenn a fellarm. Ní lánach bhúach as táí ar maidin agus bhfuil ní a fistrachan an tam. Hey. Yn hyn ryd cianna.